Benefisiáriu balun monu no dezmaia tanba dudu malu atu hetan fixa hodi simu pensaun veteranus. Segunda ne'e, Ministériu Kombatente Libertasaun Nasionál hahú halo pagamentu dahuluk ba kombatentes no família mártir sira ne'ebé mak rejistadu iha tinan 2009. Maibé iha prosesu pagamentu ne'e, benefisiáriu husi munisípiu hotu mai Dili, nune'e halo situasaun la kontroladu, no Ministériu Kombatente Libertasaun Nasionál mós la iha jestaun ne'ebé di'ak hodi halo benefisiáriu sira forma ho liña ne'ebé naruk no dudu malu, to'o balun liuliu ferik no katuas sira monu no dezmaia, obrigadu tenke evakua ba ospitál, no balun obrigadu tenke halai sai husi liña laran, tanba la aguenta ema dudu. Ho situasaun ne'e, benefisiáriu sira lamenta ho sistema atendimentu governu nian, tanba la halo jestaun ne'ebé di'ak. Ami suai dook ne'e tuir loloos hara ami tama ulun. Imi tenke ajuda ami, imi boot sira. Ami dudu malu la, ami la simu osan ne'e, ami bele mate ona ne'e, ami-nia, ami mós iha direitu atu simu osan ne'e. Ne'e la di'ak ema, ami atu mate tan osan ne'e ne'ebé kona-ba sá. Ha'u terik de'it ema, ha'u Dili ne'e la naran dale ne'e. Ami buat dudu malu ne'e, ami mate hanesan ohin ne'e. Ferik ne'e haree ema hula hasai de'it. Ne'e mate, mate leet, osan ida la haree oin. Forma husi munisípiu mai ne'e mai abu lo sana sini. Punya sira-nia uma dook. Ai, muka dan sá. Mate tan ka. Ha'u sei obriga ba ministru, ba Komisaun Veteranu tenke haree desizaun. Se lae, ne'e la di'ak. La di'ak tanba ita kondisaun. Ita alfun mate hotu. Depois bolu forma hai maka atu simu nia trata osan maka atu mate, ne'e la loos ne'e. Ferik katuas sira balu dudu malu fó la tuir regra, fó balu, ferik katuas sira balu monu, balu dezmaia. Tanba ninia jestaun maka hanesan la halo programa la tuir saida munisípiu ne'e. Munisípiu ne'e maka 43.000 veteranu, veteranu hotu-hotu mai hobur iha ne'e ne'e maka dudu malu ninia konsekuénsia balu agora sofre ona. Balu monu, balu nia faru lees, balu ain kanek, balu liman kanek, balu lori tiha ona ba ospitál. Ho situasaun ne'e, GMN tenta atu konfirma ho Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, Gil Lansoro, maibé sei okupadu ho servisu. Hafoin benefisiáriu dudu malu no balun dezmaia ona, Ministériu foin fó sai oráriu atendimentu ba kada munisípiu. Tuir dadus, benefisiáriu ne'ebé simu pensaun besik 16.000. Romualdo Neves, Simão Ximenes, GMN.